السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غليزان. مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جيت بموضوع للسنة أولى متوسط، بما أن الفروض في أعلى الأبواب. دونك نبداو نقراو النص مع بعض ونشوفوا الأسئلة ما تروحوش. دونك نبداو قراءة النص مع بعض. L'Internet est le réseau informatique mondial accessible au public. Il est très important dans notre vie car il a beaucoup d'avantages. D'abord, l'Internet est un excellent moyen pour la recherche de l'information et du savoir. Ensuite, il est un outil de divertissement, autrement dit de distraction. Grâce à lui, on peut s'amuser, jouer, regarder des films, etc. Enfin, il nous permet de rester en contact avec nos amis du monde entier, de leur parler en temps réel, de partager, grâce aux réseaux sociaux, nos goûts et nos souvenirs, nos expériences et de faire de nouveaux amis. Pour terminer, on peut dire que l'Internet est vraiment indispensable dans notre vie de tous les jours. تلقاو هذا الموضوع في صندوق الوصف مع الحل طبعا. دونك هنا هذا النص راه يهضر لنا على الانترنت، انه اعطانا تعريف تاع الانترنت، ومن بعد قال باللي هو مهم جدا في حياتنا وعطانا لي زافونتاج تاعو. قال باللي الانترنت هو الوسيله الجيده باش للبحث، داكوغ. انسويت قال باللي هو وسيله تاع الترفيه، نقدروا نشوفوا افلام، نقدروا نلعبوا دي جو اكسيتيرا. وفي النهايه قال لك يخلينا نبقاو اون كونتاكت، يعني مع الاصدقاء تاعنا في اي مكان في العالم، نهضروا معاهم، نبارطاجوا معاهم لي غو تاعنا، الذكريات، ونديروا اصدقاء جدد. في الاخير قال لك نقولوا الانترنت اي فريمون انديسبونسابل، يعني الانترنت مهمه جدا في حياتنا اليوميه. نروحوا نقراو الاسئله مع بعض. La première question, choisis la bonne réponse. اختر الجواب الصحيح. Le type de ce texte est narratif, explicatif ou descriptif. نختار واحدة من هادو. B. Le texte traite, ça veut dire quel est le thème du texte. موضوع النص, le téléphone portable, l'internet ou l'ordinateur. يعني السؤال الأول نقطة هادية لازم نحطوها. Relève du texte la définition de l'internet. نحوسوا على la définition de l'internet. 3. Relève du texte une marque de reformulation. Mais قالكش relève du texte la reformulation. قالك la marque de reformulation. 4. Réponds par vrai ou faux. صحيح أو خطأ. L'internet est très utile dans notre vie quotidienne. مهمة جدا في حياتنا اليومية. L'internet nous permet de trouver des informations. L'internet يعني بفضلها نلقاو معلومات. On peut pas s'amuser et regarder des films sur internet. قالك ما نقدروش نشوفوا أفلام على الانترنت. 5. Relève du texte le synonyme du mot outil. synonyme يعني مرادف du mot outil نحوس عليه في النص. 6. Relève du texte les mots qui l'organisent. الكلمات اللي تنظم التكست تاعنا نخرجوها هنايا. 7. L'expression soulignée dans le texte exprime la conséquence, la cause ou le but. راهم عاطينا جملة اللي هي car il a beaucoup d'avantages. هذه elle exprime quel rapport. La conséquence, نتيجة, la cause, السبب, ou le but, الهدف. 8. Conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. Il parlait au téléphone. Vous filmez des vidéos. 9. Accorde correctement le participe passé en ajoutant la terminaison qui convient. La voiture électrique est arrivée au port. Les voitures électriques sont arrivées au port. هنا le participe passé واش نزيد له. D'accord? دونك هنا تشوفوا النص مع بعض ونعاودوا نشوفوا الأجوبة مع بعض. انتم تكونوا إن شاء الله حليتوا وتشوفوا الفرق بين الحل تاعي والحل تاعي. كيقولوا لنا لو تيب دو تكست توجور عندنا اكسبليكاتيف، لأنه حنايا في السنة الأولى نقراو لي تكست اكسبليكاتيف، وهذا النص راه يشرح لنا علاه الانترنت اي امبورطون دون نوتر في وشا هما لي زافونتاج. دونك راه يشرح الانترنت. لو تكست تريتي سي الانترنت طبعا. Très bien. Relève du texte la définition de l'internet. نقول l'internet حنا قلنا la définition نصيبوها le verbe être et le réseau وقلنا نلقاوها في أغلب الوقت في الفقرة الأولى. Le réseau informatique
mondiale accessible au public. نقطة نحبس حتى للنقطة لا ديفينيسيون تاعي اللي راهي هي أول جملة الانترنت et le réseau informatique mondial accessible au public. صح. قال لك relève du texte la marque de reformulation. La marque de reformulation هي autrement dit. لو كان قال لي relève du texte la reformulation نخرج كاع الجملة هذه حتى للنقطة. Il est un outil de divertissement, autrement dit de distraction. بصح هنا قال لي غير la marque, donc نكتب له autrement dit. Il y a la marque de reformulation. Je réponds vrai ou faux. L'internet est très utile dans notre vie quotidienne. Vrai. L'internet nous permet de trouver des informations. Vrai. هذوك شفناهم في التكست. On ne peut pas s'amuser et regarder des films. C'est faux. On peut, grâce à lui, on peut s'amuser, jouer, regarder des films. Grâce à lui, on peut s'amuser, jouer, regarder des films. Donc, خطأ لأنه دلنا جملة négative, de ne pas. Donc, خطأ, faux. Le synonyme du mot outil, اللي هو moyen, وسيلة. Très bien. وعطانا un nom, أعطيته un nom. لازم يكونوا من نفس الطبيعة. Relève du texte les mots qui l'organisent. عنا d'abord, عنا ensuite, عنا enfin. هادو c'est les mots qui l'organisent. L'expression soulignée dans le texte exprime عطانا car il a beaucoup d'avantages. car نعرفوها تخرج la cause. لو كان يقول لي remplace l'articulateur ou l'outil de cause par un autre du même sens. نحط car نحط في مكانها parce que. Conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. Il parlait. Il a parlé وندير et. هنا علاه درت avoir parce que عطيتكم في الملخص عطيتكم les verbes اللي يجوا مع être و parler ما راهوش في القائمة تاع être. Vous avez filmé. وندير et vous avez filmé. Alors, هنا accorde correctement le participe passé. حنا le participe passé كي نلقاو l'auxiliaire être لازم le participe passé يروح يشوف le sujet ويدير l'accord. هنا la voiture c'est féminin نزيد e. وهنا les voitures c'est féminin pluriel نزيد es. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اي سؤال ما فهمتوش الملخص راه باين عاودوا رجعوا للملخص وان شاء الله كل شيء يبان. بالنسبه للبرودكسيون ايكريت هنا عطاو ان تكست تروي سا فيدير كومبليت. بصح هنايا لي برودكسيون ايكريت ماذا بكم تشوفوا لي برودكسيون ايكريت على باغ اكزومبل لا تابلت لا تيليفزيون الانترنت. دوك نحط لكم وحده ولا زوج تشوفوهم. باغ اكزومبل هذه برودكسيون ايكريت على لا تابلت. لا تابلت تاكتيل autrement dit une tablette numérique. هنا عطينا معنى اخر. La tablette tactile est un ordinateur portable ultra plat. Elle a les mêmes fonctionnalités d'un ordinateur personnel. Cette petite machine a beaucoup d'avantages. تنجموا تقولوا la tablette tactile, autrement dit une tablette numérique, est un ordinateur portable ultra plat. Cette petite machine a beaucoup d'avantages directement. D'abord, نديرو les mots qui organisent le texte. D'abord, elle permet شكون هي la machine اللي هي la tablette d'accéder à des contenus multimédia tels que la télévision, la consultation et l'envoi de courrier électronique. Ensuite, on peut l'utiliser pour le traitement de texte, le calcul, l'impression par Wi-Fi. Enfin, c'est l'outil le plus facile à utiliser et à porter dans le monde de l'informatique. Donc, هضرنا على les avantages de la tablette. عطينا التعريف تاعها وعطينا les avantages تاعها. عطينا ثلاثة. D'abord, ensuite et enfin. نزيدو نشوفوا une autre production écrite. وهادو كاع غادي تلقاوهم في رابط باش تقدروا تحملوا. Une autre production écrite على les avantages du téléphone portable.
تليفون بورتابل نهضروا على لي زافونتاج تاعو. نعطوا التعريف تاعنا طبعا. لو تليفون بورتابل اوترومون دي تليفون موبيل، عطينا معنى اخر للتليفون بورتابل وقلنا اوترومون دي. من بعد نديروا التعريف. سي ان اباري الكترونيك دو تيليكومونيكاسيون نورمالمون بورتاتيف. Quels sont ses avantages? Donc, عطينا التعريف ومن بعد قلنا quels sont ses avantages. D'abord, le téléphone portable permet de rester en contact en permanence avec le monde entier. بالتليفون نقدروا نقعدوا en contact مع كاع العالم. Ensuite, on peut prendre des photos et des vidéos. كما دروك انا ندي في فيديو ونجمو ندو صور. Enfin, c'est un moyen de divertissement اللي هو وسيلة ترفيه. Grâce à lui, on peut jouer des jeux, écouter de la musique. Le téléphone portable nous a vraiment facilité la vie. Donc, هذا على les avantages du téléphone portable. راني دايره على l'ordinateur وراني حاطه même les productions écrites على la pollution. Donc غادي نحطهم لكم كامل في رابط باش تقدروا تحملوهم. شكرا. الفيديو ماذا بكم لايكي بارطاجي اي ابوني. ما تنساوش باش تعمل فائده للناس جميعا. لايكي بارطاجي اي ابوني ونشوفكم تري بيانتو في فيديو جديده. الله يعطيكم الصحه وتبقاو على خير.